Mau lihat telolet di apa rest area 97 Bandung. Nggak ada. Nggak bang? Nggak ada bang. Tadi ada 2 di sana. Udah berangkat teloletnya. Nanti lagi di jalan banyak ya. Oh nggak ada kan, udah malam, busnya tidur. Bus ayo tidur istirahat. Bukan, oh itu tuh udah tadi nggak kelihatan deh kalau malam. Nggak ada bus teloletnya malam. Dek, bus telolet mana lagi telolet? Nggak ada. Ini perjalanan pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Telolet tuh. Telolet. Bus arah ke Bandung. Telolet. Bukan ya. Nih telolet, bukan. Truk Palestina. Palestina Indonesia. Nanti ada lagi depan. Banyak truk telolet truk. Gimana kalau truk? Ada habis lewat. Bisa. Oh gelap, nggak kelihatan bang. Bungkus tuh. Ini di jembatan. Gelap deh, kelihatan deh. Telolet tuh nih rame nih lampunya tuh. Telolet. Nih telolet lagi nih. Bukan. Bukan ternyata. Itu telolet tuh telolet di depan tuh. Tuh. Bukan. Nih. Tuh mogok tuh telolet tuh. Kehalangan. Ini tuh. Tuh. Kan. Iya, tapi bukan itu tadi, bukan itu, bukan bis Pandawan. Pandawa. Nggak ada busnya ya. Jangan dimatiin. Mana lagi om telolet om? Ini bukan ini truk. Bukan. Truk Tuh, tuh teloletnya mogok. Telolet tuh telolet. bukan. Bukan. Apa itu? Telolet tuh bagus. Warna-warni terang. Iya, itu namanya terobohnya. Nih telolet lagi nih, bagus nih. Tiga. Telolet om. Banyak
Mana bang? Sentuh.